Сергей Меняйло Ӕрыдоны цӕрджыты фарс рахӕцыд. Адӕмы нӕ фӕнды, цӕмӕй горӕты змисымӕ хуыркъахӕн карьер саразой. Регионы разамонӕг бабар кодта ахӕм лицензитӕ мауал дӕттын. Уый тыххӕй ныхас цыд аппаратон ӕмбырды. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, цӕрджытӕ арӕзтады ныхмӕ фыццаг хатт нӕ дзурынц. Сӕйраг аххосӕгтӕ уынӕр ӕмӕ рыг. Уымӕй уӕлдай куыстуатмӕ фӕндаг хъуамӕ цӕуа сӕрвӕты уылты. Ӕмбырды рӕстӕг куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй районы сӕргълӕууӕг ацы хъуыддагӕн бар нӕ радта. Уый хыгъд хъӕугӕ лицензи ист ӕрцыд ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады. Ныртӕккӕ объекты куыстытӕ баурӕдтой. Сергей Меняйло бабар кодта, цы лицензитӕ ис, уыдон иууылдӕр сбӕлвырд кӕнын. Стӕй ӕркӕсын, цас арӕх кӕнынц рекультиваци, уымӕ дӕр. Ӕмбырды ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг эксплуатацимӕ ратдзысты туаггуыры дыууӕ станцӕйы. Мӕздӕджы станцӕ сцӕттӕ уыдзӕн мӕйы кӕронмӕ.